tshebeletsong ya o e ratang thetha FM station sa so se ratang wena motho motla ke a tseba o sentse e jalo ka tsebe ena tshebeletso ha ke le bo jalo bana be se ke bo jalo ka ena ntate molotsi moruti wa ka ke bo jalo lena mohano mosounyana ka mosebetsi o motle ba o entseng kwana motho motla ena tshebeletso ke le bo jalo kgaitsedi ya ka diboseng phalwane mbola wena motho motla ke mo leboe ka mosebetsi o motle a o entseng kwano ke utlwile bana ha monate ho thusa batho wena motho motla ho monate ha ona ntho e leng hore o etsa hore o ikutlwe o na le khotso ha kalokalo ka mora hore o tlo o thuse batho jwale wena motho motla re na le nako e nyane haholo empa ho modimo e kgolo mme ke a dumela hore ka nako eno ntho re batlang ho etsa re tla etsa ntho re batlang ho etsa re tla etsa kwano wena motho motle tsatsing lena la ka sheno re na le 1 hour 30 minutes ra le 1 hour 30 minutes hore ka mantswe ka 12 o'clock re tlamele be re qetile ho etsa ntho ena re batlang ho etsa kwano ena tshebeletso mme ha ke tsholo ke re wena dumela hle nna ka lebitso ke mabotho banna bang ratang ha ban rena ke tsa ba re wena ke botshi wena motho motla ntho le ra nka re be mane hore nya 12 ke na la baeti ba ka tsatsing la ka sheno be leng re tlo tla re bua re tlo ntshetsa taba yane pele ya ha re ne re bua ke gola ha o no nqetela wena motho motla ha ene eba o no ile wa mamela hore na ha kana kono ne ke le teng kapa ha ene eba o no ile wa utlwela jwalo ka taba ne re bua ka yona bekeng tsa ho feta he wena motho motla me tswela pele ka lebaka le fenna ka lebaka la hore ha go utlwa anyway hona le batho ba ileng ba lakatsa ekare taba enana e ka tswela pele mme ke nahanne hore ha ona batho ba tla bonang hore taba enana e hlile ekare e kgolo ho feta ka mogore nana ka teng mme ke ile ka thaba haholo ha ke hlokomela hona le batho ba ileng hore ba hlokometse hore taba ena e kgolo jwale re tlo tswela pele ka yona empa he pele ho mono re ke tsenana ke bona hore na ke hlophisa ntho tsa ka jwang months to follow. Re tla etsa hobane nna ke re satano le shano hobane ke a tseba ho satano maqheka modimo ka mehla o a hlola jwale wana mmamedi wa ke motle ke batla hore ke lebo jwalo kgaitsedi ya ka dibuseng ke ka dimme fela nako enana nna ke mo fiti ka tsela ho ile wa thumonna qetella nthwane o e qadileng jwale ke etsa ntshwana naka ke a feta ke a itsamaela ke ya kae ka metseng e pejana momedi wa ka motle ke tlo leboa batswadi bana ba ka batletseng ka kwano batswadi ke a leboa ka nako ya lona ya hore letle kwano nna ka lebitso ke nna ntate mabotho ke ntate matsatsi ana se ke re ntate jwale ke tlo kopa hore pele ha ke tsebe hore ka ho sebaka rena le moruti kana le moruti ka ho sebaka empa he ke tlo kopa fela hore mohlomong pele re ka ra etsa jwang pele re ka ra qala taba tsa rona re tle re kope ho ya re okametseng hore re tle re nke mohao a re etelle pele re mo meme ka haro sena sebaka hobane re tlo bua ka ntho e thata tsatsing la ka sheno jwale ke tla kopa ha le kgona le tle le ithapelle empa o rapele ka mokgo ka kgonang ka teng ka nakonyana ena e nyane re tla etsa nthwena ke tla le mema batswadi ba ka re tle re rapeleng fela re thapelle re rapele re meme fela moya o halalelang ka haro sena sebaka re ka ema batswadi ba ka kopo fela ntate o morena re a o mema tsatsing la ka sheko re o mema ka haro sena sebaka re a o mema ka haro ho ena tshebeletso ntate re kopa o tlo theolele moya wa hao o tlo theolele matla a hao Jehova ha loka wena e re tshepetseng ho wena hobane ntate matla ke a hao re kopa tshireletso ho tsohle tseo re tla ho di etsa kwano tsatsing la ka sheno o tlo re etelle pele ntate ha re bohlale ha re na matla empa tsohle ke tsa hao Jehova ro mema jwalo ka lebitso la morena wa rona Jesu Kriste re kopa ntate re tlo theolele madi a hao o re tla re tshireletse ka madi a hao matla ntate a hao re a wa phamisa empa tsatsing la ka sheno mo mamedi a tla mamelela tshebeletso a tle a bone matla a hao a tle a bone boteng ba hao a tle le matla la morena wa rona Jesu Kriste amen ba le ba batswadi jwalo ka re ka le ba batswadi ke ferekane le tle le ntshwarele batswadi ba ka
empa ga se re mo kopile o tla ga thusa o tla re tataisa empa ntwe ke la ka tsang ha etsahala e tla etsahala ka nako ene e re nang le yona le tle le lokolowe le tle le nthuse ka tsheetso ya lona thina re tla etsa Mmamedi motle haebe wa hopola bekeng e fetileng re na le mme kwano e le mme Mamruti Pastor Angie ya neng a le teng kwano bekeng tsa ho feta Pastor Angie o ile a bolela mosebetsi e metle ya ileng a etsa hobane nna ke dumela hore haeba motho ho thu etsa tsempe kana go ngore tshwanetse re ke re hlaise botle ba hae jwale hona le dintho tsa ileng a di bua tsentle tsa ileng a re o ile a di etsa ha le re hopola taba ya case ya ausi ya ileng a bona motho ya ileng a iphetola Noah jwale ausi ono mme Angie o ile a bua hore ke yena a ileng a thusa ausi ono hore a be hantle jwale ke la ka utlwa hore ka nnete ka hore go mothuseng wa hae ke mosebetsi o motle ka tlameha hore ke latelle mosebetsi ona o motle ya wa o yentseng mme batho ba tlo tseba haebe ke mosebetsi o motle wa o yentseng ka re nke ka pata haebe ke botle bomme ona a bo yentseng ka bo madimabe Pastor Angie ha re a mothola re ile kile mo founela ka nnete mohala wa ka ha o araba mme ke dumela rona tla khutlela ho nna ha ne a thotse miss call tseno he empa he re tla tswela pele go bona ona taba ena re qala kae jwale hona mono ho tloa bekenyane e fitileng mme Angie go ile ga mmotsa hore na boruting ba hae ke mang ya ileng a motlotsa kapo a mo bea jalo boruting ba hae hore be moruti o ile a re o tlotsitswe jalo ke moruti Madonna haebe wa hopola re tla bua le moruti ka haro sena sebaka empa he ka hore moruti Madonna o ne a lakaditse ho ba teng kwano re tla bua le ena ka mohala o tla re hlakisetsa taba eno ya hore na re tlo netefatsa taba eno ya hore na ke nnete o ile a tlotsa mmena hore a mo be matsoho a mo be boruting bono empa he motho motle taba rona ya tsatsi le ka sheko re tlo bua ka re tlo netefatsa taba kapo mosebetsi o motle o Pastor Angie a itseng o ile a o yetsa hore atle a fodise mme ona a ileng a kopana le bothata bona jwale pele nka ya kae kapo kae batswadi ba ka ke tlo kopa letle le mamele hantle ha ke ne ke bua le mme Angie bekeng tsa ho feta hore na sentlisitseng ka harola pala lona ke sefeng me ke tla kopa re tle re mamele ka hloko he e be ntho tse tjena because neska ke utlwa yona enwene go utlwa fela like ke ra tsa go tseba tsa dula ka man ka ba so taba ena ya Noah ya mothaleng ke ma auso ba ile mo fetola Noah ka po Okay. And I want to keep it how to okay. So, I want to look at all the people and I'm moving to. About the person I need to come and announce to them all. But I'm going to say, Papa and Troy. Is all it means also I'm about to come out. I'm a paramedic. How about the remote on a bit? I don't know. I don't want to know. It's all that I don't want to do.
this person motho ga se sengwa no o le driver itsamai aba wele sa batho tse ka ntokolo motho na ba re toko itse ka ntokolo ga le se ka ICU ene ka o itse ka ntwe ya ndara ka mo so ke rata go wena ka ta joko aba ye ta ba go wena se ko ntira aba uta a utse ka wa a ke na mitsina ta go ri aba ututa o ila ke ka maswe aba mata bale yana kwa bale ya akopana le msambodi hapi sambodi akopana le na o mistress mtoko ba ko kalena anti ya kinti ba ona le msoko mistress anti ba ni mutu hai msoko ba hapi ni na mutu aba mukita wona kiko pa ni soko ka tele jwa okay so abaka lowe kimo tara pelwa akuka misi abaya media ali wana sanjeta abala tete mo hapa le misi abaya media na sanjeta ai bua story kana ali wana ai sibuka kai ai bua kai fe ono le sigo tete ali kile siyo kana siyo okay beti pona la gopa mtukore wele kama ni studio habe haki studio katola kwa kusema kile wala hapo kimunga kama rapela ilo na ba tu tona tuta ite tu sahe eka rusui elo wa tu ona kana media kama ona studio mo ita tu elo bo kusema tena butona chulal ko ba kama kutoma man tuta bona kaena munga re misa ka remisa bona re rapela ntila ba akona uteya akona ngola nkokela wetsa na ni ke rapela o tsale ke tsala o kena lo tsamaya antile so wena o nagana gore o ne o etsala mo ka that thing ka mifoto ke nnete tsone ta okay ke nnete tsone ta so o ka o tsale teng yana so te o ke tswa lo bua ke tswang o sa go ketsa sekolong wa se beta ikolo sa teng mo terarante ke ra di Monday to Friday okay a komplele hanyane all right ke utaba wena mothemo tle re ke tshware hape hona mono e hlile ke taba tseno tse jwalo hantle wena mothemo tle a ke tsebe batswadi ba ka ke tshepela ona dumela hore ka nnete leng go tlile ke batla ke santsana ke le hlophisa kwano bane mohala wa rona ke ona mona hana o sebetsa jwale ke se hlophisitse ke tla thola moya hana jwale tjenana ke tsebe ho founa ke founela moruti wa ka re tsebe ho fetela mono ke batla dimo se ke kopile ntate modimo hle o tlo re thusa hore tataise nthwena re tle re etse nana satano maqheka mme ke hana o bona ha o etsa ntho ka ha o batla o etsa ntho e itseng always o tla bana le challenges ke ntho le batlang le ithuta yona batswadi ba ka bophelong ke di challenges jwale ga itse dia ngwana mme ha re tle kwana re tlo qota ha re tle kwana re tlo qota kwana le yana fela ona motho mo tla re na le mosebetsi mmoho le rona kwano ga itse dia ka e le hore ka nnete o sebetsa ka thata ngwana wa batho point number 1 ga itse dia ka mohalo ka ngwana mme ke pise ngwana mme no pise jo e ke o taba ha re le bua ngwana mme bile ke le buela le sebaka sena so mphileng sona ngwaneso and then ona le ntwe one fela e le hore ke ntse go le bua yana le ka sheko ya hore o etsa lenano lena le tswele pele mme ke hlokometse mosebetsi o motlo o etsang wa hore o etsa bonnete ba hore batho ba thuseya and batho ba tlile mona ba tlo le bua re le bona se ga itse dia ka story sena na se le sa qala ka wena ho tloa qalong ke re hopola ke ile ka thola mohala wa thu hey di buseng o tshwere taba e nngwe thata ka mane jwale a go re fe hanyane fela mohlomong hore na se qadile kae ke tla o fa lebaka hore na hobaneng ha holo hape romemme tjena na is because ha o mametse mme ekwano me NG o hlalosa hore ho ile ha wa mona na no le tene le tshuile ho etsalang and all that mme hape le baka le leng hore o tla utlwa lebaka le leng le ntseng hore robitse ke bane haholo ho utlwahala wena o na le information eno ho tloa ka nako eno fihlela kwano studio so ne re batla ho tseba gaitsedi ya ka hore na wena dintho tse e leng hore o ile wa di cover ke eng ke ntho e thutileng sona ka haro story sena kaofela ka ntho ka re jwetsang yona ka story sena kaofela re ke re ngwaneso ke tla pheta sena se bueng ke mme NG ha ona nnete fetang eno bohlophisi bo matla ba Simon le lapa leno le le la founelwa ga founela ga hlalosetsa hore mathata teng ka re hona ntwe yana e tjena empa
ba tla tla batla gore tsebisa gore o etsahala eng Yeah. o tsaetse jwang nakong yana o sa tsana o na le strike ba ile ba tla hema ngwaneso ne mme boteng ba bona papiseng tsa rona tsa gaso hantlentle bana ba tlo lemosa setšhaba gore go na le ntho e tsena e etsahalang di-protesting empa o fitlheng ha bona dipapiseng tsa rona tsa gaso ha wa ka ha ba hantlenyana ne ho ibileng mme a ileng a tshwareha hampe ke hopola hantle mme ya ile victim ya ntho ena okay o la tshwareha hampe ke nana moyeng kapa o ne utlwile bohloko ho sa ka ngwa ba hantlenyana ka baka la hore ke ne ke batla gore mohlomong a ka gefutse kapa gemoya ko bapala tse ding tsa dipina tsa sedumedi ngwaneso bona a ke soka ke bona ntho e jwalo o la ageha a tsitsipana a ba le planka e bo wa le tseba ngwaneso ke ne ke tshwile ke thothomela ke sa tsebe bonneteng ke ile ka hoeletsa ka kopa thuso ba mamedi ba thetha FM haholo le ba ruti bane ke na le tshepo le tumelo mohlomong ba ka kgona hore ba re thuse ba ile ba letsa ba ruti ho harapelwa empa moruti wa pele a ileng a fitla papiseng tsa rona tsa gaso ke mme Angie a fitla ausi a ntse a gile jwale ne le ausi Selwane a ksa force mme o fitleng ha hae papiseng tsa rona tsa gaso o la morapella mo rapeleng ha hae se ke se bone nna ke ile ka bona phetogo o la hlaphohelwa o la hlaphohelwa he ngwaneso empa he ka baka la hore ne ke kgathatsehile le nna moyeng ka be ke re ke tla ya ke o mmona tsa tsile latelang ka ya ka yo bona o Selwane tsa tsile latelang ka fumana hore ha sa tsaba o bua ona sa kgone o bua empa o fitlheng ha ka mono moruti Angie o nantsa le teng lapeng leno ha mmoho le ntate moruti Motlong mme ha isa le ba sebetsa hentlong eno o fihlela ke be ke utlwa hore nka re phetho e teng o sa tseba o bua o sa tseba gona o etsa dintho tse ding ke yona ntho e ke ileng ka e tseba yona he ngwaneso tabeng eno ebe kgaitsedi ya ka ha ba ne ba bua kapo ha ane a bua taba ena o ne kore engile ya hae e ne e le ho hlalosa fela bothata ba kopaneng le bona kore ha ka ba mohlomong story ho tloa qalong hore na mohlomong ho tloa mo a leng teng ke bo mang ba ileng a kopana le bona ke bo mang jwalo jwalo o la ipheta pale ya hae ngwaneso ke tsepe ka baka la nako na o la ipheta pale ya hae empa if haebe o batla gore ke ipheta kana ka ipheta bona e tsebisa nna le ba mamedi empa he haebe potso ya hao e tsitsitse mone se ileng sa etsala ke sena ho no tluwa protesting ska ona le protest ya matitjhere ba leba ka mane ka mphatlalatsana mme ka baka la hore o Selwane hana koloi o na itse o tla kena ho tse ding tsa dikoloi tsa metswalle ya hae empa ine e tletse dine di tletse mme o ile wa fitla motho ho yena a ba mo phapata lehetleng habedi a mo jwetsa hore ho ka ba jwang hore ke ne ka koloing ya hae hobane yena wa tseba mphatlalatsane kapa hobane Selwane yena wa tseba mphatlalatsane ha ba mphatlalatsane mme o re Selwane ha a bua taba ya hae ho tsweng ha hae o la kena ka koloing ya mosadi enwa e neng e pakeletswe ho lenyana mme ho tsweng ha hae ka koloi ba ile ba kopana le mosadi wa lekgowa nka re hona le ntwana e batla ho motho enwa ne a ba hlalosa hore ba ile ba ngangisana monga koloi le mosadi wa lekgowa ba ile ba ngangisana ho ibile monga koloi a qeteletseng a re wa kile mosadi wa lekgowa a mo bitsa ka hore ke Satane empa he ba mo a jikisa koloi ba tsamaya he mme he ka baka la hore ne le batho ba bomme ba le babedi ba qeteletse ka koloi ba se ba qoqa ka bomme ba bona mathata a bona enwa o mong a hlalosa hore ha hona ntho wa senang yona na di dikoloi o na le matlo empa ha ana monna mme he Selwane ke mo a ileng a leka hore a ka kgothatse mosadi enwa a mo qoqa le nna ntse ke sena monna empa he ke iphilela ke le mong tjena mme mo qoqong wa hae Selwane ke mo a ileng a jwetsa motho enwa ka hore o ruta kae ha ruti kae o etsalang ho tsameng ha bona he ke mo ba ileng ba kopana le koloi ya principala mo Selwane a rutang teng kapa ma sebetsang teng ya ba he wa botsebisa he o sonora le ena ntatona a tsamang ka mona ke principal mathata a ile a qala mo he monga koloi a ileng a kganna ka tsela e seng hantlenyana ho ibileng a ileng a sakisa koloi ho sakiseng koloi ha hae ke mo a ileng a botsa Selwane hore wa mo tseba na hore ena ke mang Selwane a hlalosa tjha ka ke o tsebe a hlalosa ga o tlo ntseba he ka jeno hore nna ke mang o re Selwane ha ana sa bua tjena mosadi enwa lentswe la hae le ne le se hantle e le mantswe a mabedi a tswang mmeleng o le mong okay a go re ke botsama kgaitsedi ka e le re na ebe hona le kgaitsedi ena rona ena na mhlomo na ebe hona le mo a ileng a leka ho bontsha hore na o belaela bo mang mabapi le leketsahalo e kapa mohlo ha ke tseba na mo tjhe ngwaneso ka mogou
a neng a bua ka teng o na sa lebella o na sa tsebole ntho tsena e ka etsala ho yena hobane ona le protesting a nkua kenywa ka hare koloi jalo ka mang kapa mang a sa kgollwe mohlomong dintho tsa boloi kapa di satanist kapa satanism ona sa tsebo hore hantlentle ho tlo etsahala empa he qetellong ya taba ke mo e leng a qetella teng a ile ha pastor NG a yo rapellwa teng okay khaitsedi yaka wa tseba ha ke tsebe tabeng ya kore ka mantswe mang ausi engele hae ene le ho hlokomedisa fela hore batho ke hlaetswe ke ntho e itseng now pastor enje hore a tle kwana o ile a founelwa ke ona le motho a ileng a mfounela kapa ile ba taba go fela o buile moyeng wa tho fela wa tsa ke ngwana se taba teng bileng ene se ntho ne re nketse go hlong ha kalokalo ne jolo ka moifo wa ditaba empa mathata ile a etsahala ona tlile Thetha FM a tlo jwetsa batho hore hona le ntho e tsena e mohlahetseng empa ha wa ka ha ba hantle moyeng spiritually moyeng ha wa ka ha ba hantle ho ibileng kileng ka bapala pina ya sedumedi ho bapeleng ha ka pina ya sedumedi ke mo mathata ileng a qala teng a se selwana o lalla seboko sena se nkekeng ka se lebala ho leng ha hae ka morao ho mone ke atla a kgeya a kgeng ha hae ka bona hore e ka hodimo matla a ka ena ke mo kileng ka kopa ka hweletsa eke jwale baruti ba tlileng Thetha FM mohlomong ho baruti ba neng ba sa mamela Thetha FM ba ile ba founelana jwalo empa hweletso ile etsuwa moyeng me pastor NG o la utlwa moyeng jwalo ka batho ba bang ha ke tsebe ha e bona mametse Thetha FM ka pola mamediswa Thetha FM empa kaofela ha bona boteng ba bona Thetha FM ba ne ba tlile ba tlo rapela ene se pastor NG fela a ile ngatla ba ne ba le bangata ene le more than 20 ya baruti ba ne ba tletse mona ha ke sa force re tsamaile Thetha FM mo seng bileng tsa tsela teng ka baka la ho tshwara ka baka la ntwe le ntsa etsala empa moruti wa pele a ileng a fitla Thetha FM ene le ena moruti NG okay all right wena motho motle ke yona tabeno ha o lo wena khaitsedi aka ke go jetse bonneteng hore na le baka baka ne lwana le nna re ba tlotla tseba rena hantle ho kore bona ska ha ba re hape tse dintsa ntwe ke rutlile ho o mong wa mistress ya ileng a thusa ausi hore dibuseng wa tseba hore na story sena se qadile kae mme yena ausi ono o ne a insista hore o le are go baneng o sa meme dibuseng are na ha o ka mema dibuseng tla ba teng because au dibuseng wa tseba haholoanyane ka story sena and then le yena pastor NG a ba re dibuseng wa tseba ka so nna ke re okay fine ha ile mona o tshwetse nana hemme dibuseng o tla ba teng ka nnete ke tla tsa jwang ka jwang a be teng jwale ha tsela ka re na le family ena e teng kwano e re tlotlang re bua le bona ke ba habo ausi le ba tibaka ka mona ka thoko empa ba tibaka ke tla ba tsebisa ha moraonyana so ho pakatsa bonnete bono ba hore yena ausi ona a claima nna ke tla re kana kweno ne le claim ho claima hore wena o no tseba ka research eno ya story seno ke mantswe yana a ileng a bua o la di case tse ba ngene motho ke morapella ala ntse ka ona mo Thetha FM ya minister so mo ba re o lo a kopana le motho mo fetule lo so ile ke se ro ngene na di butsa ona te o tseba case o me perlente lo ro thusa e jwang ke mo rapella so these people ba buang ka bona ke nana ke ba tseba ke batho ba ka mo tsela le bitse so ke nana hore ke ka le ka hore mohlomong re a re nna le re kopane ke thusa ke ba mona ke ntse mo ngata ho okay ke yona eno entlane ke batla hlaisa holo khaitsi da ka ile tsara wa tseba keng e seng ka re mohlomong hona le mo ke fetang teng re ke o qala mane wa bona then ke tlotla so anyway ke yona ntwene ke batla khaitsi da ka re le bue so ke tlo kopa re o nthuse re ganne tabenana re bona hore na re ka ihla kae o thwe ntjapedi ya hlolo ke sebaka okay he all right pele re ka ra kae re ke tse tsenana ke late moruti wa ka he ke late moruti bana mohala ku ona wa re paizisa monana mme ka ha o re mohala o so o batla re paizisa re tla lata jwalo ka se pantsola kapo ka se khomosha kapo ka sentho tsena kaofela kapo ka se botchi ke ntho tsena kaofela jwale re tla lata moruti wa rona kwanana ha re tshepehle hore ka nnete bane network le tsona na go nngwe ke mathata empa ha re tshepo re tla molata re tla mofounela ho tswa cell phone re tla bua le yena o tla re fa dintlha hantle go tlogona e be ho etsala jwang ha re mpe
tshepeng fela hore banna le nna we ha se tshutjena o tsebe go le mathatanyana ho teng ho thatanyana ho bimanyana empa he ho tla bo holoke re batla ho netefatsa taba yane ya hore na ebe moruti wa rona ke nnete jwalo ka ha a ne a tlima hore o ne a ile a tlotswa ke ntate na ke nnete go le go kakang yo ya nyolo into tse tjena nyolo wa moruti ka ona sa nyoloile ka gona ke motho go pekena no sa bua ke bua le motšhini jwale ne tlamele be re fetela Lesotho kwana wena motho e motle re tlo bua le ntatomong hape ya re tshwaretseng ditaba mabapi le yona taba enana jwale ho bona la re sokodiswa jwale ke taba moruti wa ka le kae moruti le kae oh okay moruti e ka re okay le kae ke re mole ke hape na ngwana so tsa go tshepa go tla motho la tla go tla kwana a e be lo re ka nne tla motho le rena le moruti le kae re teng ka mohao moruti wa ka man re a leboa o bua le mogena mabotshobotso moruti ka mona ka ke moruti wa ka o tlo lokolowe o moyeng hana jwale ka kwano ka rona re kopa fela motsotswana fela wa hao moruti re ne re mme kwano haholo tabe re tlo buang ka yona e leng Pastor Angie jwale re kopa go botsa fela hore na ebe mme o mo tseba jwang moruti wa ka kapo mo qadile mo tsebane fela ke sa tsebe lebaka le ka jele nako le
moruti wena o tlotsitse mme Angie wena mo beile moruti wena a mo anointileng moruti okay moruti na ebe ha motho ile ha ke tsemo empa a ko mfitise mo na ebe motho ha ile pitso ya hae ho hlokala anana a tlotsiwe ile pitso ya hae empa ile pitso ya hae ya hore motho bona modimo kona o fa matla hore empa na ho hlokala hore anana a tlotsiwe empa ile pitso ya hae moruti wa ka ha gore ke botse potso e nngwe hape ke gola ke a o qetela ka po ke isang jalo ho phetheleng tabena ya rona moruti mme o ile a hlalosa kwano hore o ne a kile a confessa ka hare ho kereke mme a hlalosa hore ine ile le satanist na ebe ke nnete ho le ho kakang hore ka hare ho kereke ya hao mme o ne a ile a hlalosa hore ka nnete yena ine e kile ya ba le satanist hobane o tsholo hore ka kerekeng ya hao o ne a ile a confessa a jwetsa batho hore yena ikile ya ba le satanist ke notolo ka kanta be bonnete o la paka sa re fa bopaki ba hae hore ka nnete bopaki ba hae o la ka amea tsa bo satanist tsa botship ba a le bo modimo dewe a mo lokolotseng ka teng and a le bo le ma tsa re ma tsa ntola ka re fa bopaki bo moruti wa ka a komplele ho ya ka wena ebe mmeska ha ane a paka seno le dumela hore kapo o dumela hore mme o ne a se a fodile jwalo ka ha ele mona a se a qadile mosebetsi wa ho etella kereke pele ebe mme wena ho ya ka wena o dumela hore o se a fodile mme a komplele hona mo wa tsho ya ka nna ba ke ka mo jwetsa le yena gore ha ma le nne ke ka bo re ka mo bella ka re tshota tila ho tshongo le ngwe ya hao e fast ka tsile magaza and how ba tla sebetsa le o tla tsana go re go slow because o tla tsana go dira le wena re na le will toll sa ona bolela re moruti e se ke dutse sena le kere ke se chaile kere ke se ke le me ke re tsantsho fole pele no fala o ke kwa nga go di go soro kana phuke ka mantsa mangere o la tata ya ka nna o ila tata o tla phuke so ka bantsa mang o ne a so fole go ya ka wena o ntse a so fole okay ya ka tsela yo ana le hlalosetsa dintho re di fatshe le yena le di wana lwana le me ya ka di so ha ka ba tla re fa chance ya re na le re mo cancel na go itile because ke bile ka se ka re selemo ke bile se ka selemo ka renje o tla tsana go re o dule selemo le nna o ntse sebetsa le nna pla ka mona ntse ko hlokometse ntse ke ratela le wena go fihlela re bona rena mosebetsi wa modimo re ka o tsetsa pele jwa
moruti jwalo ka ha ile mona o dumela hore ha ona wena ha wa motlotsa ska ha ane a re o tlotsitswe ko wena so sena se confirmela hore ha a tlotsiwa jwale maikutlo a ha mohlomong ke a feng jwalo ka ha ile mona a ntse a tswela pele ka kereke moruti wa ka re leboha haholo mme re tla hloka tshehetso ya hao ka mgo ka matla e rena lona kaofela jwale ro lebohile haholo re leboha nako ya hao moruti wa ka ke yota mmamedi ke motle mona ke tla rata jwalo ho leboha jwalo mme Mantlapho re founa tjenana ke ka lebaka la hae ho re thusa hore re kgone hore re etse tjenana ke ne ke sena moya ka mme Mantlapho ntsubile le mono a ntsubilela bekeng tsane tsa ho feta mme Mantlapho la re tshetsa haholo hore re bokelle story re etse di research tsa rona mme Mantlapho ra leboha motswadi wa ka bile ke ntse ko hlompha le ka sheko mme ke rata fela le ho leboha kaofela ha lona be leng hore wa tseba la ha o ne ba ho so thwe jwang ntse le re ha ke botjhi fela ha ke sebetsa radiong empa le ntse le nhlompha le mohlang ke seng ke le siko kwano ho ena tshebeletso le ntse le nhlompha ke a le leboha ke le ratile ho le rata batswadi baka kgetsi diaka wa tsa ke tlo kopa fela studio seno ngwaneso re tseba ho etsa jena taba tsa rona di tsamaya ka mokgwa batswadi baka le ka re fa hanyane mohlomong hore na ho etsahetseng ke tla kopa hore ke qale ka hore lebitsong la family ya Mokgadi ke lebohe batho ba ileng ba re ha ba utlwa koduwa ene ne hlahetse lelapa ba ileng ba phalela kwano le ho tlo thusa moradi wa ha Mokgadi hore a be maemong ana ifumanang a le ona ka jeno mme ke baruti ka ho fapafapana ba hore ke keng ra bitsa mabitso a bona le baneng ba la ka stationeng ona ka ho fapafapana ha bona le ho leboha bamamedi ba thetha ba ileng ba angwa ke sene se hlahetse ausi le ditshehetso tse ba la fana ka tsona ka tsela tse fapaneng ka dithapelo ba bana ba rapella hae ba bang ba lana ba letsa jwalo ba bang bana ba phallela hae ho tlo hlaha ho tlolla le leloko mme re a leboha amen batswadi ba ka ha ke tsebe mohlomong ke tlo kopa fela re tle re se ke ra bitsa mabitso a batho le tle le nthuse mono fela empa ha re nkeng hore na ho mohlomong ha le ka la hlalosetsa fela hore na ga itse dina ya rona bothateng bonana ke kopa nna re qale qalong hore na hantlentle ho etsahetse eng ke tlo kopa fela mono re nke fela qalong hore na hantlentle ho etsahetseng letsatsing leno ke na le dipotso hona mono batswadi baka ntate wa ka ka letsatsi leno ke dumela hore o ne o tsamaya le ausi o tloile le ausi lapeng ho etsahetseng ntate wa ka no ausi ne re lo fapana le na ka ditsela nna ne ke ya ko Frenagene mme yena ya ko fana beile ko Matcheng jwale tsela ya rona ne tshwantse tsamaya tjena haufinyana le lapeng mo nna ne ke lo kalama dipalangwa ke ya Frenagene e be le hore ha re fihla mme ke tshwantse ho kalama teng ausi a bang kopa ra man ke ya ho mme ke sebetsang le yena ke atisang ho tsamaya le yena ke ya mosebetsing la ke ya nthong tse tshwanang le tsena jwale ke tlo kopa hore ka ho le mona go ntsha tseleng e tla re ha re fihla mo e tla rona na go re tswang re ro theole mo tla tshwara di-taxi tsa hao teng right ra tsamaya ya gola ha re mohlomong ile metsotso re sa letse ke metsotso e meraro re fihle moo ha mme eo a sebetsang le yena e sebetsi mmoho le yena ebe ausi wa mo founela hape ha mo founela a mo jwetsa re motswalle ke a gola o se o lokile ha ke sa le hole ebe mme eo re ho yena motswalle se ke emetse wena right ha se re lo tshwara bona
re kena ka seterata ebile nna ke ra ema nna ntse ke maikemisetswa ka ntle le gore nna ke fete wane so o fitlhile mo yang teng feta wena o ye mo le tlabe se le tsamaya o tlhoka re le feletse tlabe se kalama ke sa re gole le mo kalamelwang di-taxi teng a o setlhe a hatela rae a ba founela mme gape na tshwanetse a tlo tsamaya a mbolele motswalle se ke fitlhile mare jale ke tsamaya le abuti waka ha a tsho jale be le gore karabo ya tla mmeno rae man o se o na le mathata a sa tlhaile jale jone kopa gore he lona le fete ke tla o thola pele o se ka tlhola o tla nna o na le mabaka ke tshwanetse kwa lokisa so se re tla kopana pele o se a fetola menagano ya o tsamaya ka ofela ka mora hore a o se a hlalosa hore o tla le abuti wa hae nka e le jwalo mohlomong he o la nyatsa ona ba tlwaetse o tsamaya ba le babedi fela o la nyatsa ha ho na le motho a go raro mara nna ne sentse ke itse ho ausi lana ba nkalamisitse ne ke sa tlo ya le bona ko Madumatene ke o thabo fela di-taxi nkalametsa ka tsena frange right le ra tloa he la ha o le jwalo ra tsamaya ha re fitla ko wana ausi na fana be ntse ke ya frange ntse di tsile jwalo ha re fitla ko me re tshwantse re kalamele di-taxi ko teng re eme stopong wa hla taxi e lo ra uso re ha tsebe sebaka se mo lo matshelo teng ke re no man wa tseba fana be ke mo hlalosetsa ntlo ko kae mara ka fumana hle a sa ba tlo utlwisisa ha fihla taxi a e fihla ka e supa fana be taxi ya ema ha ema a usa hana o kalama e bile re nkana ka mantso ke re mang senyetsa nako na ke na mabaka ka metlante mara sebaka yana taxi na ke tla o tloa antse ke phami maikutlo ka phami ha ke mo hetla ke mo sheba ka fumana maema a usa ha right ka re ke motho kang o le tswalo hlona peretse ke le tswalo le be haholo me ka ke be ke tata re no man ka le tswalo le ne ke le bona motho ena le lona ha ke nahane hore ka nnete ka kgona ra ile mo be ke di re wena ha ona taba ke tla kala ka fihla ke change ha ke fihla ko pele he be re thiba taxi engwe ha re tla thiba taxi ya ema re kalama he le sentse na le batho ka hare me a usentsha tšhelete a patala mara ka taxi mo na le ntho tse ngata tse sa batlong bua ka tsone tse leng tsa etsala ona le ntho engwe lanya etsala ela ya ska khotsofatsa mmele hore randa tsama he ha se re fana bay o la thewa hantle joina march a ba ndumedisa ka tsamaya ra rwana he ha se ka to ya ka le ena ne le rona itse e tla re ha fetsa o tla mfounela ha ba ntse ke le teng fana bay now ho ya ka mantswe a hae ka mogala ntlhaloso ka teng nako eo ha mmatho o tota o fela o la ema mare o ntsha phone ya hae o nahana hantle o tshwantsa etseng mantsana o ntsha phone o tshwantsa ntetsetsa o gore go kae e be le re ho fihla motho a la fihla a mohlaga ka morao fihla mo phaphatha le hetleng mme yena a mo hetla mo sheba ya ba yena o sa mo phallela mo tshwara ka letsoho a re ho yena o tseba sotsoditse a re ke a tseba a re ke kopa ha re mme o re le yena ha ka hlola bjala a tseba re go etsetseng itse ha o se ka ta thola ikutla fela le yena ho so le bonolo fela ra tsamela se bona sa mtshwere ka letsoho a sa tsamaya le yena he ha ba fihla mo koloi ya teng hle emeletse hole mo emantse ding teng tseno emetsa matitjhere teng ha fihla mo koloi ya hae ne emeteng hona le basadi bana ba batho bana se basadi hona le batho bana ba katang dikoloi ba tsebang jwalo ka dikhagatso o community eye ba katang dikoloi jwale he be ha o qeta ha o khutla wa mo lebo ya ba bona batho bana jwale o re ha ba fihla ba kena ha qeta o kena ka koloi jwale ka ile tlwaelo motho ena o kena ka koloi mo ropelo kena ka koloi o mo fa se mo fa sona mo lebo o re bana ba kena ka koloi ba dula ba qeta o dula ka koloi mme na ke mme wa lekgowa ke ba basweu ke bo ke mme mo sweu mme ena o la fihla etsa mohlolo a ema ka pela koloi direct le koloi a sheba mme ana kganna ka mahlo a ka motho tshwile o bona ntho a qalang o bona o tshwile hle a mmona ntshitse mahlo a tshwile e ka re bona ntho e tshosang marole ena ba ba ipotsa rena ho etsala eng jwale mme ana kganna a ba rwakana re ka mantswe ke ka bua ka ona moyeng ha re qeta ho rwakana ebile a ntsha tjhelete he a e fa a bula festera a fa mosadi ena go ha qeta ho mo fa mme yena hape ha lebo ya bontsa o shebile mme yena ka re bona ntho e tshosang a re tse ona bona eng he ke a ba tsamaya ha ba le tseleng o re mantswe a pele ena la bua le mme yena go horola re ho yena ausi hey o motle wa tseba ya ba ausi ena rena ha o
o itlile o nana ke motho ya re o motle ka nnete ka mokgwa wa pele ka teng o motla o se ke o thabela a re wena tswa ke o tla ba disappointed ka sebakanyana hobane ha ke motle nna ha ke motle ena ratha o tla o ka re mara nna go bona le motle he se ba le tseleng ba tseleng koloi ka tswa ko ona itswang fana bei bua so tshotetse ha ba le tseleng ya ba yena he a utse no khutla pero no man ke ntwe na ro ke motla di utlwisisa ntse re ke motla ena ra a utse motla ya ba utse na o phamisa matsoha ya phamisa matsoha mabedi ntsa kganna a mo bontsha ra bona ntho tse me yona na ntho tsa itlammeng ka tsona ke bona ke tsa bokoma re ke tsa bokoma tsana itlammeng ka tsona ra di bona ntho tse ke mokoma hantle ya ba utse na ra mara ha motho a sa tsebe re mokoma ke se tlo re mokoma me a utse na he ona roetse ke pisena sa ka ngai rola ho ha me ya kentse di sunglasses tse le fifi haholo no ke ka mona me ke pisena na idietse ka sefahlong re no kgona ho mmona fela nkong gore di sunglasses tsena di kwetse hodimo ena di dutse di mango no ka no mmona molomong fela tlase mo ya le teng ora o na sa shebana ba yena o shebile pele ya wena re ke change topic ke bue ntho engwe la o sena ra o se ibile o kganna ha monate ya ba yena rona o tswa ke gore ke kganna morata o tsebe koloi ena e kgannwa ke a re bathe wena he ke tlo nka beke fela matsatsi a mane o tla botse wa go kganna koloi ye nngwe le nngwe ba nye teng mo ya ba yena wa thula nka thaba tsa o sanga tsa go kganna ntle se ka wena a re wena ha o tsebe koloi ena hape kgannwa ke go bana wetsa go se tsebe a re wa tswa ke batla go hlalosetse ntho gore ke utlwile batho bana ntse ke le machimane ntse ba re comrade a re nna ha ke le comrade now ke noa now ha re ke noa ausi ha nke ro literally ke noa ile noa ya nnete ana mohlomong gore o hlalosa re ke comrade ka po ke le comrade le seng la nnete le iphapanyang ke motho a ke tsang le comrade se le comrade a betray ya ma comrade yena o inkile ba ba o sina ro tampona ka sebakanya mme o re he ha ba se ba tswile between fana beili jwale ba hata o ya bo police station ba shebile sebokeng ausiena hantsa bua le ena o utlwa lentswe la ausiena le ya le fetoha jwale le fetoha ho ntse le la o sentse le ya le bala a ngwana jwale ka o theo ya ka dilemo tsa ngwana ngwanyana mo tla sa le montse le shome o bua jwa di ntse le theo ausi ke ya hanga phone a ba nletsetsa ha nletsetsa rona wa tswa ke na le mathata ke kalame lift mona jwale ka re ke iphumana ke le mathateng be ke re ho yena man ka mhlalosetse fela a re no ha ke tsebe tabena nka hlalosoang e bima ke re yena no ntho engwe le ngwe ka bua fela ke tla tla kgona ho ikopana ya ba he ausi a sa hlola a buile tloa ka nako ya ba ntse ke letsa ke gore ke letsema makgetlo a 20 a motho iwane ka letsetsa le mme ha ke re man ka re moradi wa o letsitse mone ka rona le mathata o go mo fone ne o letse ka makgetlo a mangata pele he a bile le hlonono la hore a ka mothole ne se le ha mo morao se ne se etsetse he o re ausi ha ba kena sebokeng ha ba feta garage ya BP e ne tsebala ka gore ke garage ya TK ha ba keta e furalla jalo ba ya zone 14 ba ya Sotsotetse o phetsa ba le mo ha hetla o bone koloi ya vene ya principal wa hae me o re kana kwena santsa tshwile a holo he kana kwa tshwile ha holo ha bona vene na principal ya ba ausi no mo tsare ke ma motho mo shebileng ya ba yena o re ke vena principal again ausi na ke ha a tshwara mariki ya koloi hanyane ha a tshwara mariki ya koloi hanyane vene ya principal ya feta so ha ba yena le principal ba khona o bonana ke kana bona re tswele ona sa tshwere ke le tsware le leholo ya ba jalo kana go ausi no sa buile ka ntse la ngwana wa dilemo tse tlase haholo jwana gore e bile le kanla le ntsha modumo o sa tlwalang gore o ka modumo ka reng ko wa noa ha we atamela e batla go bontsha re jale ke tla go loma o tswa modumo o jwana gore jale ke a sa tshaba mara o re letswaro la ha ila re hetla o shebe mara o hetla ha ya se ka batla o hetla gore a fapa a kopanye mahlo le motho a hetla a sheba ho ya bo dipedeleng mano motho ma hatang koloi teng mariki mafura o re ha sheba mo ke ha bona setshwantsho se lang sa motho sa fumana rona man ha ke sa bona maoto mona ho tloa mane maoto me tshwantse ke bone maoto ka ofela ho ya kwana ke ise le noa mo se thole kana ke ha
a batla idibana mo a kenya hlo ya hae tlasa dashboard ka site na batla ikenya mo alla ebile a batla o bula le mati ra ro bula le mati ba ausi ena ro yena bona my dear ya lona sa bua sekgowa kana my dear wa tsake o tla le mala a re maoba mona ye mongwe o la etsa yona ntho e etsa mme o la tswa kolo ena ntse tsamaya a le malo sepetlele a re tse o le ro tla phela ka jeno na okay a re ko kopa re o ska etsa so ausi he o la idibana mo o felletse mo story sa se felletse mo o fihlela ba le ba fihla go soul tshotetse he a re nke mono go tloa mono soul tshotetse rona ka morago mono ha fihla soul tshotetse o ile a etsa eng jwang a kopana le mang go ya ka yena ha ka hlola tseba re kolo e eme jwang ka o la idibana kana go ne etsa ntho mara ha o hopolang ke nako e neng a tsoa itse ha phaphama o phaphamile hore basebetsi mmogo ba bang le yena le ba matitšherana tlile mo nthong ba se ba mo bokanetse o sa paqame fela fatshe go soul tshotetse ba mo tshetse ka metsi ba tla mo revive ba mo tsosa mme hore ha a tsoa o nana le tswa lena sa ithole ya ntorozang ke ha re wa matha motho wa pele a la kopana le yena ha ema o la kopana le yena mosebetsi mmogo ya nana tshantse o tsamaile le yena o se okay mme a mathela ho yena a fihla re motswalle kopa o nrapedisa ke tsebo rapela ma kopa o nrapedise o na le ke kopa fela o nrapedise thapele ngwe le ngo ka nyetsang yona ya ba ena hore no ha mo nkele hlong ya re ke kopa o nrapele go tloa mo ha bona hore ena ha mo rapedise ke ha re wa bale yena hore o na re wa bale ya di taxi ya lo kalama a ye hae wa nona o fumana re ntwena e bang e ho yena e bima a re ke ne se petle hore mpe go shwella hae ke potlakela hae ha re wa bale ya me ba tsekisana yena ba mo tshwara a tsekisana ba mo ba bua hodimo le tlasa ba fellwa ke matla na ba sa felletswe ke matla ke ha mosebetsi mmoho yena le yena re ha re koloing ya ka ke jale ausi hore ha tshwantse ya ka koloing ma le tswa laila hana re mane ka re koloi yena re nre ka yona site lena le re nre ka yona ke ka mo ke theuleng ka teng ba ke sa itholang na o re yena ba hana re no ha re o fihlela he ba aba muisa teng o re ha ba atamela koloing ya hae ha ba re ba ya koloing wa hetla ke re ba tsang ba le babedi ba se ba tsang ba le babedi ya la tharo ba koloing ho ya mphatlalatsane mane emeletso ya go mphatlalatsane club 2000 batho ba etsang yo kae ha ba shebile kolo ha hetla ka morao hare o fumana ausi ena na monka ke ena wa tla me ntho ela mo fa letswalo gore ausi ena wa tla man motsama wa tsamang ka ona se motsama wa motho ausiwane a neng a monki a ileng a fetwa no me wa mmona ke ena wa tla me ha bu o tla a tsamaya ka tsela e kang ke le tata maoto a ya tsamaya a se maoto a motho a hata ka tsela e sa tlwaelehang ke ha hweletswe na re mokgutsi yena ra e bona ha re kena ka koloing ba kena ka koloing ha se ba dutse ka koloing yena o ntsatla ebe ena a sebetsang le yena he o kwala festere he o a rwa kana ra ha no etsa nix a ke le teng ha ona nix se ka tshoa ntho ya ona nix wena o re mara jale before motho yena a ka fihla ho bona ona sa bona re sala haufinyana e be le hore ho nona le maponisa na ntsa a tsamaisa speedipedi ba fihla ba ema pela koloi yena ya mosebetsi mmoho le bona le ausi eno direction ana tla ka yona ba fihla ba ema mahareng maponisa na controller traffic line e be le hore ba decide yana hore ho yena ha re tsamaya mara kana go hore una sa ikentse patile hloya hape ka tlasa dashboard wa re wa tshoa ha tse hore na motho no sa le boholo bo bukae hore a fihle koloi ha ba re ibile hore ha ba re ba tšhetša ba thula koloi ya ba batla ho thula koloi e be maponisa ba jetsa ho mosebetsi mmoho le yena ba re wa bona ho tšhaisa dikoloi ka morao ba mo bontsha hore ta tšhaisa ba mo montsha re tsela a tswe yang hore ba tswa he mara ha ba tshwantse ba tswa ba reverse ba tswa ha hetla koloi nya ho tloa ho ya bona ya boraro ke yona ya e tsamaya ne mo nkileng wa e bona kena me ausi yana sa ene ka morao yona o butsi bonnet ya yona e se bonnet boot ya yona me o tshwere mokotlanyana o lahlela ka morao kwala boot he ba tsamaya then e qadile mo he ke ha ausi re kana go ke na bona santsa yena a potlaketso ya hae mara ile maemo a ena smart okay jwale ausi onana o tloe mono soul tshotetse ya mo tsamaisang ka koloi ha ba tloa soul tshotetse ba ile kae ho ya ka ausi ha ba tloa soul tshotetse ba tloile ba ya boipatong mme ha ba fihla boipatong ausi la fihla ka re ke lelokong la hae mo ba dula ebe o roma ngwana roba wa tlela ntho ba ka theosetsang ka yona e leng senwamaphodi
mme sa kgutla senwamaphodi seo le Sprite. Okay. Ka mokgwa o hlalosa ka teng. wa tseba ke tlo etsa jwang batswadi ba ka ke tlo kopa le tle le ntshwarele haholo ke tlo kopa ke tlo e otla fela dihlohong ke tlo kopa le tle le ntumelle jwalo ka ha ke se ke na le story rona ho etsala jwang ke tlo kopa le tle le ntumelle ke otle dihlohong hobane nako ke ntho e kgahlanong le rona hana jwale re se re na le 30 minutes e setseng ke itse re ne re na le 1 hour 30 minutes ya re retse ntwena empa ke tlo kopa hore le tle le ntumelle ke tle ke otle dihlohong re nkile ho tloha mona ausi o tlile mona a ya kae a ya ba ya mane boipatong ke hamang ke ha bo ausi kapo ke ha motswalle wa hae ke hamang ke mang Ka re ke leloko la bo ausi a neng a na tsamaya ka koloi mosebetsi mmoho le ausi a hlahetswe ke kgathatso. Okay, ke mosebetsi mmoho le ka mantswe mang na ebe mosebetsi mmoho ho ya ka lona mohlomong ha le sheba o ne a hlokometse hore ausi una le bothata ka pona sa hlokomela ho ya ka dipuo tsa mosebetsi mmoho le yena o ne a hlokometse. Okay, ausi o ile a tsebisa mosebetsi mmoho hore he ke tjametswe ke bothata bo itseng ha o batlile so tshotetse mosebetsi mmoho a tseba hore a wa bona maemo a ausi ebile a tseba hantle se hlahetsweng ke ausi re. Okay, ho tloa ka mantswe ba tlile nako mang so tshotetse ke nke mona e ka nna bane le ka ba ka bo mora bo quarter past 2. Okay, ho tloa mo le boipatong le mosebetsi mmoho ba ile ba tla lapeng kapa ba ile ba ya kae ka mahomo no a ba tloa boipatong ke ka nako e ne sentse re letsitse ba tlile ba tlo feta haufinyana le me ke dulang teng ke dula go Solen Park ba fitile haufinyana Solen Park la ausi re ba feta mo dula no ha tuwa ka ke ka mona ne kopa ra fapoele teng ikutla ke sema imo ngama ne kopa ra fetela pele man go ke tla fumana thuso ka pele ibele yena o re hona ne ke tshwantse go iseteng ke ba feta ho ya ka ausi ba tsamaya ka tselena e tsamayang ka sa thaba ma e ntšha e bona ona le mekhukhu na ba reng e ka thobo mona e tlotswa ka sa bridge zone 10. Okay, ba tsamaile ka tsela ba be tsetla ka sport ba tsamaile ba ausi re ha le tseleng e be le re eno mosebetsi mo le yena re ke nana ke batla ho ya ho mistress e mong e o mo tsebang ke kgolo buile le yena. Okay, le ke ra bitsa le bitso la re mistress eo ke ene kang o tla re fa di directions tse me ke tshwantse go iseteng. Okay, ile ha mo ruteng